Ilo kōṇaan eo, ṃaanḷọk eo an Chairman Martin, en kaṃṃoolol an iien mour eo an. Iọkwe jota ñan aolep. Iọkwe, ṃōṇōṇō eo ej wōnṃaanḷọk bwe ro jidik ko ilo jota in, ekkar ñan schedule in. Ikōṇaan ṃoktata kile ad im kaṃṃoolol kōn mour kein ad jiṃor. Ñan bar juon alen. Kōjparok bwe jen maroñ bar juon alen koba ilo jota in. Kein karuo ikōṇaan kaṃṃoolol rikaki in jinen kōn juon schedule eṃṃan. Ij ilọk im bwe en kar item kwaḷọk ñan kōjwōj ad share pulpit in aorōk an jikin kwaḷọk bwe kōjwōj kajjojo maroñ bōk kuṇaad. Im kōnke ej kab ṃaanje schedule in ikōṇaan kokobaiktok koṃwōj aolep im lewōj juon naan in kōjeraaṃṃan kab kaṃṃoolol eok rikaki kōn schedule in kōṃṃan. Im kein kajilu, iọkwe im jeraaṃṃan ñan aolep ñan ro raar kobatok ilo jota in. Iọkwe. Naan eo iar bōktok ñan kōj ilo jota in ejjab juon naan ettoḷọk jān naan eo kijjibboñ. Ej related wōt ilo naan eo kijjibboñ. Ij jab jeḷā bajjek. Ak bōlen eñin būruon an ñan kōjwōj. Im jota in rainin ro jejjet ñan kwaḷọk kōn aorōk in pād ak jeḷā ankilaan Anij. Āinwōt juon eo me ej pād ilo tariṇae jabdewōt iien. Paul ej ba naan in, ke ij tariṇae tariṇae eṃṃan, iar kaṃōjḷọk aō iāllulu im iar dān tōmak. Eñin eoon eo kōjeañ naaj kōnono kake ilo jota in. 4 jebta ilo bok in Timote. 4 jebta ilo bok in 2 Timote. Ilo Baibōḷ aṃ. Im 7 eoon. Paul ej ba naan kein, iar tariṇae tariṇae eṃṃan, iar kaṃōjḷọk aō iāllulu im iar dān tōmak. Jouj im kajjioñ bōk kōḷmānḷọkjeṇ aṃ ilo aṃ arro jiṃor pād ilo eoon in. Bwe kōj aolep jej aikuj jeḷā bwe, im meḷeḷe bwe jej aikuj bōk ḷōmṇak in an Paul. Paul ear jeḷā bwe ke ejjeḷọk eñtaan, innām ejjeḷọk tōpar ankilaan Anij, kwōban tōpar ankilaan Anij. Ak ej ba jej aikuj bwe jen eñtaan, bwe jen tōpar ankilaan Anij. Jota in rainin, ro jeiū im jatū, ikōṇaan bwe kōjeañ en lukkuun bōk kōḷmānḷọkjeṇ an ilo eoon in. Paul ear ba naan in, iar tariṇae tariṇae. Meḷeḷein, Paul ear ioon kab tariṇae ko ilo mour eo an, ejjab tariṇae ko redik. Ak ear pād ilo tariṇae ko reḷḷap, rejjab pidodo. Ak Paul ear ba naan in eṃṃan. Kōnke ear juon armej ej jeḷā ankilaan Anij. Ear jeḷā wōn ej lọñiin ilo iien an jen men ko reppen ilo mour. Ekwe kōj aolep meḷeḷe bwebwenato mour an Paul. Paul ear juon eṃṃaan eo me ear lukkuun ettoḷọk jān Anij. But at the same time, ear juon eṃṃaan in juṃae Anij. Ak ālikin an kar ioon Irooj im jeḷā e, 20 jebta ilo bok in Jerbal ej ba naan kein, ij waḷọk mour aō men in jekdọọn. Im ejjab aorōk ippa bwe in kaṃōjḷọk iaḷ eo aō. Ij waḷọk, ij ḷōmṇak mour aō men in jekdọọn, im ejjab aorōk ippa bwe in kadedeḷọk iaḷ eo aō. Ilo 8 jebta ilo joḷọk bōd, ilo Pilipai, 3 jebta ilo Pilipai, Paul ej ba naan in, ij kōttōpar ḷọk ñan kakōḷḷe ñan mejān kajjik eo ilo kūr eutiej an Anij ilo Kraist Jisōs. Paul ear juon eṃṃaan in tariṇae. Im Paul make ej ba ilo 12 jebta ilo bok in Hibru, ej ba ejjeḷọk wōt ñan Jisōs. Jisōs ej ri tōmak eo aō, kab tōmak eo aṃ, kab tōmak eo aō. Im Baibōḷ make ej ba ear likūt iṃaan bwe jen kalimjek wōt e. Elōñ armej Anij ear kōṃanṃan er. Im elōñ pija in armej ilo Baibōḷ, ro rebuñbuñ ilo Baibōḷ. Ak eṃōj an Anij letok juon pija eo kalimjek, ba pija in Jisōs bwe kwōn kalimjek e. Ej ba jab bōk mejaṃ jān e. Kalimjek wōt e. Im aṃ kalimjek Jisōs emaroñ kōṃṃan oktak ilo mour eo aṃ. Aṃ kalimjek Jisōs emaroñ ukōt level in mour eo aṃ. Aṃ kalimjek Jisōs emaroñ kaanemkwōj mour eo aṃ. Im Baibōḷ ej ba dāpdem wōt ak atattar wōt ippān Jisōs, bar ej bōk juon tōmak eo me enaaj tōrḷọk kwe ñan mour indeeo. Eñin kōttōpar an Paul. Jeḷā ankilaan Anij ilo eṃ, aṃ jeḷā men ko reppen ilo mour eo aṃ. Jeḷā ankilaan Anij, ak pād ilo ankilaan Anij. Right. Ḷōmṇak kōn mour an Job. Job ear juon armej eo ear barāinwōt pād ilo ankilaan Anij ilo iien ko reppen. Baibōḷ make ej ba, ilo tōre eo ear pād wōt ilo iien ko reppen ñan e, ear pād wōt, ear jab jeḷọk jān Anij. Baibōḷ ej ba ear dāpij wōt weeppān eo an, wānōk eo an. Ilo an jeḷā men ko reppen ilo mour eo an. Im kwōjeḷā Job, Job ear jaje bwebwenato ikōtaan Anij kab Setan. Ear jaje. Job ear jaje etke ear eñtaan im jorrāān. Ak ear ba naan in ilo 14 jebta ilo Job, aolep raan inaaj tariṇae kōttōrṃae, ṃae iien kōrọọl eo. Enaaj tariṇae, tariṇae ilo aolep raan in an mour ṃae iien enaaj rọọl. Ear jab jeḷā bwebwenato ikōtaan an Setan. Ear jab jeḷā wāween an naaj ebajjeet ke ej an bōk eñtaan jorrāān. Im Job ear lukkuun bōk juon nañinmej, ear luuji jeraaṃṃan ko an, ear luuji ajri ro nejin, ak ear pād wōt im lōke Anij. Ear jab kalimjek kōrā eo, ear jab kalimjek ḷōṃaro ṃōttan. Meñe dān kōmjaaḷ, meñe metak, meñe eñtaan, ak ej ba naan in, ālikin an jako kid im jako ānbwinniō, im ejjeḷọk kanniōk, inaaj lo Anij. Inaaj lo Anij. Pād ilo ankilaan Anij. Eaorōk ro jeiū im jatū. Jekdọọn in men ko reppen ilo mour eo aṃ. Kwōjeḷā wōn eo kwōn ilọk ñan e. Āinwōt an Baibōḷ katakin kōj. Pād ilo ankilaaṇ ilo. Ña ij kōḷmānḷọkjeṇ kōn mour an Piter. Piter ilo tōre in bwe Jisōs ro rekōṇaan ṃōñā ilo kōjot in kijoon eo, eṃṃakūt ñan jikin kanniōk Getsemane. Jisōs ear ba ñan ro rekōṇaan im armej ro, jọteen in, koṃ jenaaj ḷakjib kōn eō. Im Piter ear ba ñan e, Irooj, meñe erro jenaaj ḷakjib eok, ña ij jāmin ḷakjib indeeo. Ña enaaj mej eok, im ñe ij mej eok, ña iban kaarmejjet eok. Im Jisōs ear ba ñan e, kako eban ikkūr ṃae kwōnaaj kaarmejjet eō jilu alen. Eṃṃakūt jān jikin Getsemane im wōnṃaanḷọk, ak tōre eo ettōn mej. Tōre eo Jisōs ettōn mej, ear jān̄ jino, kaarmejjete Jisōs. Eba, kwe ṃōttan ḷeeṇ, ña ijaje wōn eṇ. Kwe ṃōttan Jisōs, ijaje wōn Jisōs. Kwe kwaar pād ippāer, ijaje ta eo ej ba, ekkūr kako. Ekōn itok naan ko āliktata an Jisōs ñan e. Baibōḷ eo ear jillọk im jañ. Jillọk im jañ. Kwōjeḷā ke jillọk im jañ, ear tọọr dān kōmeaḷaḷ im buñut bwidej. Im ejjab bar kōjeṃḷọk dān eo ñan mejān. Ear bar refill. Ak ear oktak dān im ḷak oktak tok juon eṃṃaan in kōṃṃan ankilaan Anij. Eaorōk bwe jen kōṃṃan ankilaan Anij. Pād wōt im mour. Meñe men ko repen. Meñe jabdewōt men ej itok ñan mour eo aṃ. Ak kwōmaroñ juṃae ñe kwōj pād ilo ankilaan Irooj. Eaorōk ro jeiū im jatū. Eaorōk bwe jen pād ilo ankilaan Anij ilo iien ko repen ñan kōj. Elōñ jet armej ñe ej pen tok, ebbeer. Ñe ej pen tok, eṃṃakūt. Ñe ej pen tok, bar kōṃṃane wāween. Kwōnaaj kōṃṃane ia? Kwōnaaj eṃṃakūt ñan ia? Pād ilo ankilaan Anij eaorōk. Jekdọọn ta eo epen im ta eo kwōj jab maroñe. Ak Anij ej ba men eo me armej ekōṇe, ekwe Anij emaroñe. Amen. Pād ilo ankilaan Anij ro jeiū im jatū, ej juon men eo jipañ eok ilo jabdewōt wāween. Jota in rainin ikōṇaan ba ñan eok, jabdewōt ro rej kain eō, ke aṃ kalimjek Jisōs emaroñ kōṃṃan oktak ilo mour ṇe aṃ. Aṃ kalimjek Jisōs emaroñ ukōt level in mour ṇe aṃ. Im aṃ kalimjek Jisōs emaroñ kanooj mour ṇe aṃ im kanooj mour an baaṃle eo aṃ. Ekwe pād ilo problem, ekwe kalimjek Jisōs. Anij ear letok juon pija im kalimjeke. Jab bōk mejaṃ jān e. Jabdewōt iien kwōj bōk mejaṃ jān aṃ kalimjek Anij, kwōj pād ilo trouble. Kwōnaaj pād ilo eñtaan. Kwōnaaj pād ilo problem. Kalimjek wōt e. Eṃōj an Jisōs, eṃōj an Anij letok pija in ej pād. Kwōjeḷā, rainin enaaj jet armej renaaj jab kōnono kōn Jisōs. Kōnke ebōd men eṇ rej kalimjeke. Rainin armej renaaj jab bwebwenato kōn Jisōs. Kōnke ebōd pija eo rej kalimjeke. Pād ilo ankilaan Anij ro jeiū im jatū, jekdọọn ia im jekdọọn ta. Ak Anij eban likjab ṃōttan eok. Enaaj pād wōt im kōjparok mour eo aṃ. Jekjek āindein ear katak kōn eṃṃaan rein me jaar bōktok ilo jọteen in bwe jet armej in pād ilo ankilaan Anij. Ña ij reiḷọk im ilo rūkaki Anu an Jisōs tok eḷap jān stage eo ilo Rairōk. Ke ej wōtlọk ke ṃaḷaḷ kab jitōñ aolep rūkaki ro, rūkaki ro ṃaan eba, jab kōṃṃane ñe ejjab ankilaan Irooj. Aolep rūkaki ro me raar kobatok. Jab kōṃṃane ñe ejjab ankilaan Irooj. Aikuj, kwō aikuj jeḷā ankilaan Irooj ilo jabdewōt wāween wōt. Hallelujah. Eḷap kaṃṃoolol Anij kōn rūkaki eo. Rūkaki eo ear ba men in. Ñe eṃōj aṃ jino line ṇe, kwō aikuj kōjeṃḷọke. Starting line eo aṃ, an Irooj kwō aikuj bōkḷọk ñan jeṃḷọkin line in kōjeṃḷọk eo. Eṃōj ba ilo aṃ eṃṃakūt, kwō jab aikuj reiḷọk ñan an miiñ, kwō jab aikuj reiḷọk ñan an boon. Kalimjek wōt karōk eo an Anij ñan mour eo aṃ. Kalimjek wōt. Eñin ekatak ko jaar katak kaki ilo tōre in mour ko an rūkaki eo jemed. Jab reiḷọk ñan Anij iṃaan wōn. Kallimjek ta kūr an Anij ñan mour ṇe aṃ. Pād ilo an pād an Anij ro jiljilimjuon. Eaorōk, enaaj kanooj eok. Ej jabdewōt apañ ko ilo mour eo. Ewōr jet ṃōṇōṇō, jet ṃōṇōṇō, kabbokbok. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Kwōjeḷā. Jisōs ear ba naan eo ilo 8 jebta an Gospel Mark. Jabdewōt armej eo ekōṇaan ḷoor eō, karmejete kōṇaan eo aṃ, innām debwāāl eo aṃ, im ḷoor eō. Jabdewōt armej eo ej karmejete kōṇaan eo an, ej ekkar ñan eō. Pād wōt ioon kōṇaan eo ijin jān. Ekwe Jisōs ej ba men in, kallimjek wōt ña, bwe ña ij iaḷ eo, ña ij mour eo, ña ij ṃool eo, im ña ij mour eo. Ejjeḷọk juon armej enaaj ilọk ñan Jema eḷọk kōn bar juon armej. Ejjeḷọk armej enaaj ilọk ñan Jema kōn bar juon armej. Ejjab kōn ṃani ko aṃ. Ejjab kōn buñbuñ eo aṃ. Ejjab kōn bōbḷaḷ eo aṃ. Ak Jisōs ej ba naan in, ña wōt inaaj bōkḷọk ñan aelōñ in kiiō ñan Jema. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō, en ṃōṇōṇō kabbokbok ñan Jisōs. Jekdọọn wōn ṃōttaṃ eutiej. Jekdọọn wōn ṃōttaṃ elukkuun ḷap jeḷā ri ko an. Jekdọọn jete ṃōttaṃ ebubu. Ak eban bōkḷọk eok ñan aelōñ in kiiō ñan Anij. Pād ilo ankilaan an Anij, enaaj jipañ eok ilo jabdewōt ṃōjṇọ, jabdewōt aikuj, jabdewōt apañ. Pād ilo ankilaan an Anij Irooj jeiū im jatū. Pād ilo ankilaan an Irooj. Jabdewōt men eo kwōnaaj juṃaiki im ejjab pen, epen ñan eok, ejjab pen ñan Anij. Ilọk ñan Anij. Kwōjeḷā epād ia, eñin eok, epaak eok. Ak jeraaṃṃan, ro jeiū im jatū, kallimjek wōt Jisōs. Ñe kwōkōṇaan bwe en oktak mour ṇe aṃ, kallimjeke. Ñe kwōkōṇaan bwe en oktak ḷapḷọk mour ṇe aṃ, kallimjek Jisōs. Ñe kwōkōṇaan juon ri-anemkwōj, kallimjeke. Eñin naan eo an ej jọteen in rainin. Koṃṃool Jisōs eo. Āinwōt ba iban bōk kiiō āinwōt juon eṇ ej itok enaaj kōrọọl. Eñin an ri-kaki in Irooj. Jeṃaanḷọk en leḷọk ñan kabbokbok. Ej jutak ippān doon. Bōk mejaṃ kōn Jisōs, eñin men eo kwōj kallimjek.